el sonido de la letra U en inglés, parte número 5. Y es importante porque, bueno, aquí hay que aprendérsela como vienen, porque recuerdan que les decía en otra lección que hay dos sonidos, U en U, para la letra U. Entonces, por ejemplo, aquí ustedes ven, acá es contribution, distribution, prosecution, substitution, restitution, diffusion y confusion. U, ¿no? Aquí U. Aquí pollution, conclusion, illusion, solution, revolution, evolution y resolution. Entonces aquí es U y aquí es U. ¿Ok? Espero sigan adelante, pero en inglés vayan al canal, ahí está todo. Gracias.